Dans la tiédeur d'un matin d'été, la clairière s'éveille et s'ébroue. Sept farfadets costauds et agiles charivarisent de concert. Ils sonnent, résonnent et carillonnent. Pieuvre étrange, ils s'affairent autour de moi pour me donner vie. Je suis cette fabuleuse créature dotée de gros yeux bleus et globuleux. Ils s'exclament, s'esclaffent et s'efforcent dans un ballet bien réglé. J'attends, tranquille, le bon vouloir de ces courageux lutins pour déployer mon squelette replié et ma corolle chiffonnée. Vas-y, vas-y, encore. C'est bon, j'arrive. Allez, les petits gauchers. Le solide chef farfadet coordonne la gestuelle de son équipe. Colosse de fer et de toile, j'exige une rigueur minutieuse. Je commence à respirer. Ils s'empressent, ils se préoccupent de leurs tâches, attentifs les uns aux autres. Ces elfes prestes et funambules me nouettent et me sécurisent comme des gabiers sur mes grands voiles. Ouf, me voilà débarrassé de mon cocon.
haute de 15 mètres, je recouvre presque un demi-hectare. Gentil kraken, je dois accueillir et protéger sous mon vélum d'autres farfadets et farfadettes, lutins et lutines, gogelins et gogelines, tous réunis pour une grande fête. Mais c'est une autre histoire.